ပြာဒုလာပြီအမေများနဲ့အထိမ်းမဲ့ဓမ္မရံဒီမိဘကျေးဇူးဆက်အနုမောဒနာဆန်နုမောဒနာတရားနေဥပုပ္ပဆင်ဓမ္မတပင်မစတင်ပြီမှာဆေရောပြားဓမ္မရှင်မဒီလာတော်မြတ်ကိုခံယူဆောက်တည်နိုင်ကြရန်အတွက်မြန်မာပြည်ရဲ့ရရှိကျေးဇူးတော်ရှင်ဓမ္မရံဒီဆေရောပြားဤတတပြီ နိုင်ငံတော်ကမ္မထာနာစရိယာသာသနာတစ္စဓမ္မစရိယာဓမ္မရံဒီနာယကဓမ္မရံဒီအရှင်ဒိက္ခအရှင်သူမြတ်အားဩဃာသကတော်ကျိုးဖြင့်ညီညာဖြဖြရှ िख ုံးမှုသောကတော်လိုက်ကြပါဦးစို့ဩဃာသာဩဃာသာဩဃာသာကာယကံဝစီက ဘေဖြောင့်တဲ့ချန်သာကူရဆောင်တတ်ပေတော်ဖျားမြဆုံးယရဏတရားမြဆုံးယရဏသံဃာအမြဆုံးယရဏယရဏမြတ်သုံးမနှင့်တကွာဆရာသခင်ယေရှုရှင်ဖြစ်တော်မူသော အရဏတ္တသုမုဂုံဆရာတော်ဘုရားကြီးဤယံတော်အာယိမယွေရှေကုံမှုသောဘုမျိုးမယောတော်ယင်တိဟူသောဘုသောဝန္တသက္ကေသဗ္ဗနာမဂရဝကုသိုလ်ကံစေရနာသရမညာဝရရောကြောင့်မိမိတို့လူရှိအတောင်းတာအပန်းစင်အမြနုအသော ဒုက္ခခသိန်းတို့၏ချုပ်ရာသိဉာဏ်ငြိမ်းရာဖြစ်သောနိဗ္ဗာန်သို့၎င်းတရောင်း900ကိလေသာအငြိအကျေတို့၏ချုပ်ရာသိဉာဏ်ငြိမ်းရာဖြစ်သောနိဗ္ဗာန်သို့၎င်းမိမိတို့ကြိုးစားစေပွားများစေအားထုတ်စေဖြစ်သောဌာနသီလသမထဝိပဿနာဉာဏ်သည် လင်မြတ်စွာမဉ္ဇဉ်သို့ခြေသူပြု၍နိဗ္ဗာန်သို့မျက်မှောက်ပြုလွယ်နိုင်ကြသည်ဖြစ်ကြစေ။သုခိတံဤနံသူကိုအာရုံပါသည်ရှင်ရာ။ဟံဗန္တိ။ဟံဗန္တိ။တိသရဏေနသာ။တိသရဏေနသာ။အထင်ကသမဏဂတံ။ ဥမ္မောသထာသီလံဥမ္မောသထာသီလံဓမ္မယာစာမိဓမ္မယာစာမိအနုကံကတ္တဝါဥပ္ပန္နေဝါသီလံတေတာသီလံတေတာမေပန္တေမေပန္တေဒုတိယံပိဒုတိယံပိဓတိယံပိဓတိယံပိဟံပန္တေဓတိယံပိ အထင်ကသမဏဂတံဥမ္မောသထာသီလံဥမ္မောသထာသီလံဓမ္မယာစာမိဓမ္မယာစာမိ
Anugan Gadawa Dilandita Mebande Yamhawarami Tangurita Namo Dada Bhagavato Arahato Dhamma Dhambo Dada Dharanangissami Duriyambi Bhagavan Dharanangissami Duriyambi Dhamman Dharanangissami Duniyambi Thangan Dharanangissami Duniyambi Bhagavan Dharanangissami Duniyambi Thangan Dharanangissami Duniyambi Thangan Dharanangissami Dadiyambi Bhagavan Dharanangissami Dadiyambi Thangan Dharanangissami Dadiyambi Thangan Dharanangissami Tidharana kamanam paribhona Panari bada viramni dekha varandamari yami Adhina dhana viramni dekha varandamari yami Abhyama sariya viramni dekha varandamari yami Mudavada viramni dekha varandamari yami Turamireya mesa bhamara dhana viramni dekha varandamari yami Vigala bhosana viramni dekha varandamari yami Nissa Kida Vadida Viduka Tadana Malakanda Vilibana Karana Mandana Vyudana Dhana Viramni Dekha Vrandamari Yami Osadhyana Mahadhyana Viramni Dekha Vrandamari Yami Siwita Saza Manobi Dekha Brahan Nasa Sami Ashimbaya Yadvi Rododhi Adha Kobe Soya Nyadole Yaku Sangsha Saudi Bipyada Taranagong Dombane Shisondo Hilarom Yadogo Tayanasin Tayatainsin Alubesin Shisa Chasin Amyawede Achayadwe Panchatati Kala Aliyoswa
Mason Lodo Va Paya. Irambe Bonya. Adawa Kaya. Wahan Hodu. Ida. Bonya Vaga. Tava Dadana. Asima. ติตระณีนาถาเถงะตมนากะตังอุโบสถะปรมัตถะทีลันธัมมันตารุกังกัตตวะอัปปมาทีนะตัมปาทิธาขันธยาเวสัลัจจะยะอองเตยะนะลงทวินชาเตยะเปอายุมปุจฉะ ယနေ့ဝရမေဇာသာသနာတော်နေ့နှစ်ထောင်၅ရာ၆၀၅ခုနှစ်မြန်မာတို့ရောဟာကောသာတက္ကရာ၁၃၈၃ခုနှစ်ဗျာဒိုလာသန်း၁၅ရက်ဗျာဒိုလာပြီအမေနေ့ကရေတက္ကရာ၂၀၂၀နှစ်ဇန်နဝါရီလ၁၆ရက်တနင်္ဂနွေနေ့ မလီတိုင်းဒီတိုင်းမရဝရမြေမြေငယ်မျိုးဆက်ကွေရဲ့စာရုံးမြေဝိညာဉ်ကြီးအောက်သို့စာရုံးကြီးရွာဓမ္မရန်သည်မိုးကြီးဝဒနာဤသာကြောင်းတိုက်တော်ကြီးအတွင်၌ပရိယပရိပတ်သာသနာတော်ဝင်များတို့ကိုကြိုးစားမြုပ်ပွားများအရတော်မူကြသည့်သံဃာတော်ရှင်မြတ်များနှင့် လေဝေလေးရမှာရှိကြကုန်သောဆရာတော်သံဃာတော်ရှင်မြတ်တို့၏ဘုန်းကြီးခံရေးမေတ္တာရိတ်ဩဝါဒဟိတုကိုခလုံး၍မုဂုံမူရမလေးမူဆေရန်ကုန်တောင်သာနေပြီးတော့ပြုံးလွင်ဓမ္မရန်သည်မိုးကြီးပဒနာဤသာကြောင့်တိုက်ကြီးများနှင့်မြန်မာနိုင်ငံလုံးဆိုင်ရာဓမ္မရန်သည်မုဂုံကြီးပဒနာပြန်ပွားရေးဌာနတို့၏ဒီပရီမဟာနာယကကျုပ်နိုင်ငံတော်မဟာကမ္မဌာနဆရိယ မဟာဓမ္မဂရိကဘုဟုဆန္ဒဟိတတရာကဝသာသနာပြုအကျော်ဓမ္မရန်သည်ဆရာတော်ပြားကြီးဩဝါဒကိုခံယူ၍အနန္တကံဝင်ကျေးဇူးရှင်မိခင်ဖခင်တို့အားဥဒိဋ္ဌပန်သင်ကျေးဇူးဆက်တော်အပြင်အမေမြားနေထိမ့်မှမိဝကျေးဇူးဆက် ဓမ္မရန်သည်မိုးကြီးပဒနာတစ္ဆာဓမ္မသဘင်ဖြစ်မြောက်ရေးအတွက်မိုးကြီးပဒနာတရားစင်နှင့်လုံငန်းစဉ်ပြန်ပွားရေးဓမ္မရန်သည်သာသနာ့ဘုရားဝေဆာအလုံးမှုသောလူချင်းများများမှဥဆောင်၍လားစင်ဤပဒကုသလဌာနသာသနာပစ္စယနုကအသိဝင်လူရှင်ကြီးများနှင့်တိကြားဓမ္မဒါနာကုသိုလ်ရှင်သီသီတို့၏ ပစ္စယနုကကိုခံယူကဝေယဝေဆလူငယ်မောင်မယ်ပေါင်းတို့၏လုံအားဌာနကိုခံယူလျက်စင်ချင်းမပြုလို့အပ်သောဥပဒရင်းစင်တရားဝဲ၌အနန္တကံဝင်ကျေးဇူးရှင်မိခင်ဖခင်တို့အားဥရေရာပန်းသင်ကျေးဇူးဆက်သောအပြင်ချင်းမပြုလို့အပ်သောမိဘကျေးဇူးဆက် ဓမ္မရန်သည်မိုးကိုဤပဒနာတစ္ဆာဓမ္မသဘင်အထူးတရားဝယ်ယနေ့သစ္စာဓမ္မသဘင်အထူးတရားဝယ်၌သောဝဒနာဓမ္မဒနာစိနာတိအမြဲဆုံးသောတရားအလှတော်တို့ကိုလူတိုင်းကြတဲ့ပိုင်းမရှင်ကုသိုလ်ရှင်ကြီးများကတော့အနန္တကံဝင်ကျေးဇူးရှင်မိခင်ဖခင်တို့ဟာဥဒိဋ္ဌပန်းစဉ်ကျေးဇူးဆက်သောအပြင်ယုံနိုင်တဲ့သာဤလက်ကုမြို့လေပလဲနန္ဒတော်ရ အရှင်သုသာတာပလဲနန္ဒာမသရာရှင်လက်ညံပြထန်းကဓမ္မပူဇာလူတော်ပြည့်လူတော်ကျက်တသိန်းတို့ကိုလူတန်းဆက်ကပူဇော်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်ယင်းတနေ့တော်မွေးနေ့စွန်းနေ့ပစ္စည်းလေးပါလူတော်တို့ကိုလူတန်းဆက်ကကြသည့်ဘာမရှင်ကုသိုလ်ရှင်ကြီးများကတော့နှစ်ဖက်သောဘိုးဘွားတို့ဟာဥဒိဋ္ဌပန်းစဉ်ကျေးဇူးဆက်သောအပြင် ဖေဖေဥစောတို့မိမိမမေမောထွန်တာမောင်းပုံပုံလျန်ဆက်ဘုံမိသားရောသားဤဆံပြကြီးရွာမှာတာလီပြည်သူမောင်းပုံပုံလျန်ဆက်ဤသုံးနှစ်ပြည့်မွေးနေ့ရမြတ်
Alurau mengalau jam juga. Dah dah mungkin soalnya bersilawa alurau alurau. Tungguin cedok luaran saga. Udah cajin sebare. Penyaran saji dai. Tunggu biar nipal ya tengah pi. Shumyo yang yang ya. Lada lusin mianne. Tama randi seharobya I tarbi. Tama randi sen nado madama usang yue. Penyaran saji dai mida tu mian pijade. Lusin mian ma subong alas sen luroma. Yang mewah jitu zatama buda lurobi luro tadain cedoku. Luran saga puzo jajin sebare. Syadaban soalnya bersilawa luran jadi. Bayi misi yang kudo sih imya garam meroi dothaji mugo miuma. Luro tungtain cah. Tengah rana nawa gaman yang kewal luran jadi bayi misi yang kudo sih imya garam. Kuso miuda makemasan. Bhogoma dan mida yadai sambia jiwa. Kuso miuto makai itu. Bhosangge bisi yang way mida tu yadai sambia jiwa. Kudiyasu mamido thong. Bholiyasi ni iso bisi yang way mida tu yadai sambia jiwa ruma. Trashuna nyambia tanga ati dido. Tanga dana nawa gamane kewwe kudu dugu luran sakya. Pudho jajin pshabare. Yanin nabang biadu labi ni. Dangaroshime abadeyang hase joru a. Mimiru ya ingi anabimbega. Aungan saka luranyadi. Pabimishin kudho shingimiyakaro nyaunipin. Chiyuani kwelunupakanyi ushunyi. Mingi dhotwe. Udah dah ye muzium ya ayisu ye, udah mida tu nyonya benci ya ma, tengah rosim ya bade yang ngasai coru a, ayunan ni luar itu udah rasional nyambi ada nga, luaran sega budoh cajin sebare, hiba ini sih ku dosi ini ane lu ya we ya ni gane bi, online jamaat me na budoh jagung do, alun do sura miru abang do a. Udah melihat itu saya wajah bermitra doga. Nih anak wakatan yuk balik do berdesa demu barakan ne. Karena wakatan yuk balik do desa dan yuk balik do. Dhamma dengan ini balik do ne. Mahadari berana do widow di ma. Balik ada lalu kunci kan yuk. Jitu saya wajah atau. Anaime mita. Tiada, ini ada orang yang juga naik mata yang mabuk mima. Tiada banyak sih sedo muda donglaga tu dah. Tapi yang biasa biasa yang kurang yang di kono ayam piu, yang alam elau lirici biar nama data dongjemnya. Nihnya biasa sih kubuso kerala jawabansu nama data. Bhagavato Arahato Dhamma Dhammo Dhatta Namo Dhatta Bhagavato Arahato Dhamma Dhammo Dhatta Namo Dhatta Bhagavato Arahato Dhamma Lambo dada, hodyo najaja duri ba. Senomya udai duraja, eranda desu cidro semu serobiaji I. Yeno udai mata bihoja, naju madaja mapili dojang. Serobiaji yeda dikon romugedo, mula nabiya lenga sambuku ninya pia pia, yoba budo bi. Daya woye salai jaya aung Mula nabya Desa naku Legu alwa Wadongwa ne Kala dongbya
ရှင်အသည်ကန္တရာမလွကြောင်းဒီယနေ့မိဘခြေသူဆန်ဓမ္မတပင်မှာအနန္တကံဝင်ခြေသူရှင်မိခင်ဖခင်တို့အားပူဇော်ကြတော်ခြင်းခြေသူကြီးမလာတဲ့မိဘဆရာယန္နာမြတ်သုံးပါးနဲ့မိဘဆရာသမားတို့အားပြန်လဲ၍ပူဇော်ကြတော်ကြမယ်အလုံးလက်ဦးလေးတွေချီးပြီးတော့ပူဇော်မယ်ဘုဒ္ဓခုံကြီး ယုံကြည်မြတ်တို့လက်ဆုံးမိုးရှေခုကြတော်ပါ၏ရှင်ဘုရားဓမ္မကုန်၏ဆုံးအညီ ယုံကြည်မြတ်တို့လက်ဆုံးမိုးရှေခုကြတော်ပါ၏ရှင်ဘုရားသံဃာကုန်၏ယုံကြည်မြတ်တို့ ရှေခုကြတော်ပါ၏ရှင်ဘုရားမိဘကုန်၏ဆုံးအညီယုံကြည်မြတ်တို့လက်ဆုံးမိုးရှေခုကြတော် ရှင်ဘုရားမိဘကုန်၏ဆုံးအညီယုံကြည်မြတ်တို့လက်ဆုံးမိုးရှေခုကြတော်ပါ၏ရှင်ဘုရားသာ သာဓုသာဓုအလုံးမဲ့လောက်ရှိလေးချမ်းသာမြတ်တော်ဣရိယာပုံပြင်စိတ်ချမ်းသာလို့ထိုင်ပြီးဟောကြားလက်တန်တော်တရားဓမ္မမြတ်ကိုအာယုန်တစ်ပါးစိတ်မသွားပဲဆက်လက်နိုင်မသားနိုင်ကြပါဘီအလုံး ယောဂီအပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ဒီနေ့ဥစဉ်တို့ဘုရားတော်လာပြီအမေများနေ့အထိမ်းမဲ့ဖြင့်မိမိရဲ့ခြေသူတရားဖြစ်ဖြစ်ရဲ့ခြေသူတရားတွေကိုခြေသူဆက်ခြင်းဆိုပြီးတော့ဒီနေ့ကျင်းပပြုလို့အပ်တဲ့ဥပုသ်ရင်စင်တဲ့သူဓမ္မရန်သည်မိဘခြေသူဆက်သစ္စာဓမ္မသဘင်ထုတရားဝဲ တရားဓမ္မနာဟုပ္ပသောကြကုန်သောသူတော်ကောင်းများနဲ့အားလုံးသော online ကနေနာဟုပ္ပသောကြကုန်သောသူတော်ကောင်းများအားလုံးသောဆွေတော်မျိုးတော်ပေါင်းတို့အားယနေ့အကြောင်းကျိုးတိုက်ဆိုင်တဲ့အချိန်ခါသမယမှာရှင်တော်မြတ်ဗုဒ္ဓ၏လူတော်ကြားအရဟံတတဆုခြေသူတော်ရှင်မုဂုဆရာတော်ဘုရားကြီး၏ဥပနိဒိယကိုခံယူ၍ လေးဝင်လေးရမှာရှိကြကုန်သောဆရာတော်တန်ဃာတော်ရှင်မြတ်တို့၏ဘုန်းကြီးကံရိပ်မေတ္တာရိပ်ဩဝါဒရိပ်တို့ကိုခလုံး၍သူတော်ကောင်းတို့ဦးဇင်းတို့ရဲ့ခြေသူတော်ရှင်ဓမ္မရန်သည်ဆရာတော်ဘုရားကြီး၏ဩဝါဒနှင့်အညီယနေ့နံနက်ပိုင်းမှာဦးဇင်းမြတ်ခြေသူဆက်ပေးမိအနိုင်မဲ့မေတ္တာဆိုတဲ့တရားတော်မြတ်ကြီးကို ဒီတရားဓမ္မနာဟုပ္ပသောကြကုန်သောအွန်လိုင်းကနေနာဟုပ္ပသောကြကုန်သောညီတော်နောင်တော်ဆရာတော်သံဃာတော်ရှင်မြတ်များနဲ့သာသနာ့နယ်ဝင်သိခါရင်ဆရာလေးများအပါဝင်အားလုံးသောဖရာတကဖရာမကျောင်းတကကျောင်းမလူတကလူမတိုင်းသူတိုင်းရင်းသားမိဘညီကိုမတော်မဆွေတော်မျိုးတော်ပေါင်းတို့ကတရားဓမ္မများကိုနားလဲနားနိုင်ကြပါသည်
Nare dangle tina jabade, tire dangle be cina jabade, cene dangle be drogono i. Nade dia cene se dia adu se dia roti. Toga kade chonye ya pshede. Miane bai aji do tobane pshebade, lo uzemia shiu panama. Meda adida meda betana pye. Sheni dama domingo sadde yue. Punle abare alome koi jama jesei chanaje hariya nalo e chilen tan shinyen pien pido pido yene miwa nenga bawe kawa nenga didi ma dwe jong kanda ni yadi kobe naindi kawa kayo ga be ima le kengwe be along chen ma chanda swapie mimi ye chidu dia pipi ye chidu dia rigu san nainde turo kaung shere na Ariya sejiri pinnain jabazi. Tari ni udenu ubo dren senai da ubo dren sen malebe ubo ninele yani daisai ne piado lambi. Nabira udenu niden ni dai san lushi miago lebe niden ni dai chidu sabire da senai yani biro sadanai chenzi. Da udenu Nizi ni dan jitu sabi ni dek dia wale pshempa dek. Dan senaya ni sadana yiti nizi ni dan jitu sachin. Hei dapan udhino dini turu chanja apin piyatu labi ni. Dewa piyatu labi ni ya udhino biwa miya jitu sachin subido da udhino ammi ni pobya no. Nengenika maro madha di subido tuya tija ni li shi dek. Tiada nengar gamaro dami mii biva ye cido diari cido sechien sura ni. Tiada udono mewa nengar maro. Tanu ang ada nama sikhune ka sabiro. Tanu ang ada sikhune biado lavi ni. Tiada ini ka sabiro udono. Bawa yudu kaga ni biro. Dalihu sero dengaro simya di awarau kanyu biro. Cuda songya kere. Tiada biado lavi ni ha. Mewanengama amya di ma piutare ka ammi ni pobya no. Pajam piyadu labi ni o yuya dale soin piyadu labi ni ha. Heo ichen ne po no. Deo di imyare nitni pshite. Deo di piyadu labi ni ya imidama imyare suraga sonengala piyadu la imyare. Deo miwari ye midda deya hale di tadmiri etwa. Amyeran imyane. Tetapi imia cingu jubir kama dikenya, tapi ada lawi amini lu tempat jare. Nampi ada piada lawi ni masih dah hulai alibe, pisan biro cilen apa no, cilen wempani dah. Tapi yang miba ni meda daya halé, tadumiri puma amiran cilen ni dah, amiran imia ni dah. Hello, di dah di tu miri ka, ha belau be suwa ni badi belau be. Hello, semua ya kakek ni badi. Bermi baga ma ari tadmi po. Biar dengen ni mesti. Tuh kau tu je nula semua kau semua me. Tapi mi bade ha tadmi di po ma. Tuh ye pilai de meda dia ha. Cilen je imia cini ne pisan lo. Tiri piatu labi ni ku si tu lo kau mianne. Hello, si si do serofya imia kan ni biro dah. Yuce pike dah. Piatu labi. Mipamya ni. Taniya bi ammi ni bobya. Ammi lu piolai tane. Madabidu. Madabidu, madabidu. Mige empake ni. Mimi lu piolai tane. Pipile pavidabe. Tayom piyadu lavi ni ya. Usenu ammi ni. Tamme jare. Tayom lu mipamya ya. Mita teya halebe. Ta imya chen. Chilin chen lu da piwara hu bia. Bayar ni mana naik salu, mayalu, naik me, meta, alam biawa ele. Naik me biawa. Tiada ini bade yang lain meja, naik me meta seniri ku, Yesus seta. Tiada naik me meta seniri ku, ini akangsung Yesus dia di seni jara. Naik me meta seniri. Tiada mibari ya meta dia ha. Belau dia yang cima le, so pelajaran guru mesti le jenjen cima no muge. Tiada bodoh sih no mesti le jenjen cima no muge lo tu orang ni.
ဖျားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကိုယ်တိုင်ပဲချောက်ဝါအလွန်ခုနှစ်ဝါမြောက်မှာမေတော်မိနှစ်သားကြီးကိုဟိုတောင်းရင်းသားနတ်ပြီတက်ပြီတော့ဝါတွင်သုံးလကာလပဲလို့မိမိရဲ့ဂျေစုတရားတွေမေတော်ဖြစ်ခဲ့ဘူးတဲ့နတ်သားကြီးသွားရောက်ပြီးတော့အကြောင်းပြုကာအဲ့ဒါတောင်းရင်းသားနတ်ပြီမှာတက်ရောက်ပြီးတော့ဘုရားရှင်တော်မြတ်ဟာ ပထမတရားတော်မြတ်ကြီးပြီးတော့မှတရားတော်မြတ်ကြီးသွားရောက်ပြီးတော့ဟောကြားပေးတယ်မိမိရဲ့ခြေစူးတရားတွေကအင်မတန်ကြီးမားလွန်းလို့တရားဒီမှာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကသစ္စာဓမ္မသစ္စာတရားတွေဟောကြားတဲ့အပြင်မှာနောက်ဖိဖိကြီးကိုလည်းပဲဖခင်ကြီးကိုလည်းထီးပြူအောင်မှာပဲရဟန္တာကြီးဖြစ်အောင်ဓမ္မနဲ့ခြေစူးဆက်ခဲ့တာဒါတော့ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကိုရောတိုင်းကိုကမိဘမေတ္တာနဲ့ပတ်သက်လို့အချိ
phayaphima miwa ye metta diya miwa ye jesu diya di ko chin mwan pi lo ho ka da mo bu de lo jesu sa ka da mo hu a long no bwa ka de ka da thami wadiya ji won so mye mimi ye jesu diya phipi ye jesu diya di ko sa ka de de lo anai me metta shin yi di ye jesu diya di ka tru kaung ni imata ma ji ma lon de da yaw mo lo usin do buddha lo do ja shi shi do sia ro phaya yi mya ne sa so ro mya ka Hari miba ye mida dia cima lulu miba mida ha, pelaut yang cima le so yang hu mimo dong iya emba dama cima wale, tapi me miba mida ne nai shen lai ye mimo dong ha, noa ucu sen lau pe chen ora le bia, tero ono no, hari na biro mahabar hui mi jia emba dama cie bio wale, tapi me miba ye mida ne nai shen lai me so yang ari mahabar hui mi jia. ควายั่วหลอกไปจนเลยมีบายมิตรตาอิมตันชีมาลุนลุมหาตมุรธรรมมาชื่อได้ยีริยาอิมตันมาไม่ปะไปมั้ยทีนี้มีบายมิตรตาเนี่ยຫນိုင်းရှင်ជីလိုက်มั้ยဆိုရင်มูยีปอกตาตาหลอกไปຊິວ່າໄດ້ອະຫນိုင်းແມ່ມິດຕາຊິເດຍອະຫນိုင်းແມ່ມິດຕາດຽວດີນະດີຕາດີທະມີດີບໍ່ມາປີ້ແກ່ດີນີ້ອ່າລົງຫາ ตรองนี้มิมิเยเมตตาเตยังเปเปเยเมตตาเตยังมิบานะปากะนี่ปิรอมิบานะปายะเจตุเตยจองตรองก้องโนงเหเดนตองจีกะลีบัวกะนี่สะปิรอมเฮ้อดิมิบาริยะเจตุเตยดิปริตันนี่ล่วยกะเดเฉิงกะนี่สะยะริเตยนานีเดฉิงผิดตินี่เดเฉิงไดหาตรองนี้มิมิเยเจตุเตยา ဖြစ်ရဲ့ကျေးဇူးတရားတွေမိမိရဲ့ကျေးဇူးတရားဖြစ်ဖြစ်ရဲ့ကျေးဇူးတရားတွေသူတို့အောင်လို့မတန်းမှာကြီးမားလွန်တယ်။ဒါကြောင့်ဘုရားရှင်ကိုရောမကြီးကယံပြည့်စေလူပြည့်စေ၊ကွယ်မိဘနှစ်ပါးလှုပ်ကျွေးရတယ်။ယံမဖြစ်စေတဲ့လူပဲဖြစ်ပါလေ။မိဘနှစ်ပါးကိုလှုပ်ကျွေးရတယ်သူတို့အောင်လို့နော်။ ဒါကြောင့်မလို့တို့တော်လို့မိဘရဲ့မေတ္တာတရားအမတန်ကြီးမှလွန်တယ်။ဒါဦးဇင်းတို့ဇက်တော်တွေရဲ့ပြန်ကြည့်ဦးဇင်းတို့ဖះလောင်းတော်။ဒါဖះဖြစ်မှမိမိရဲ့ကျေးဇူးတရားဖះဖြစ်ရဲ့ကျေးဇူးတရားဆက်တာမဟုတ်ဘူး။ကျေးဇူးတရားတွေကအမတန်မှကြီးမှလွန်လို့ဟိုးသွန်နာသာမဇက်မှလဲ။မိမိရဲ့ကျေးဇူးတရားဖះဖြစ်ရဲ့ကျေးဇူးတရားတွေကိုဆက်လိုက်တာမြတ်။ဦးဇင်းတို့ဖះလောင်းနေရသွန်နာသာမမင်းသား
ဒီတော့ဝကြီးဝင်ကလေးဆောင်ရွက်ပြီးတော့တတော်နွေတော်ထဲမှာပဲဒီအမေဒီအဖေကြီးတွေရဲ့ကျေးဇူးတရားတွေကိုစက်ခဲလိုက်တာမြတ်တယောက်မလို့ဦးဇင်းတို့ဟိုလူသားတယောက်ဖြစ်နေမှာမဟုတ်ဘူးဟိုတလေးဆံဘုရားဖြစ်ပြီးတော့ငါငါတဲ့နိဗ္ဗာန်တော်ထဲမှာလဲမိဘရဲ့ကျေးဇူးတရားတွေအမြဲတမ်းကြီးမားလွန်းလို့တလေးဆံဘုရားနဲ့လဲစက်ခဲတာလဲအချင်းချင်းပဲဒါတော့လူသားတယောက်ပါဝင်ဖြစ်တဲ့အချိန်
တွေ့ရကြုံရတချို့တွေ့ရကြုံဖရာလက်ထက်ကမှာကြုံခဲ့တဲ့ဟာတွေရှိတယ်ဖရာလက်ထက်ကဥစဉ်တော်ဦးသတိသားလေးတယောက်ရှိတယ်တယောက်ဒီအကြောင်းတရားတွေကိုဗုဒ္ဓရှင်တော်မြတ်ဒီလူဝတ်နဲ့ကျေးဇူးဆက်တာဟုတော့ရဟန်းတော်တွေကအလုံးသိကြတယ်ဗျာတရားဟောလို့ဒီရဟန်းဘဝနဲ့ကျေးဇူးဆက်တယ်လေးတွေရှိတယ်အဲ့ဒါရဟန်းဘဝနဲ့ကျေးဇူးဆက်တယ်ဆိုတာဥစဉ်တော်သတိသားယံလေးသတိသားယံဆိုတာသူသတ
Sigan Pagan Uriha. Tam Mashiro and now by my CYU Usan Loma Lumashiro. Nazon of the CYU Lamalona and Shira Litanzaine Tower of Morgan Nepoa Yaldware. Yazari Trida Yanliga do a Miroshiri Yadu Bian Lade. Bian Larega Yadu Dan Opian or Nga. A Miroidi Pioidi Nga Mashiro and now by my through CYU Piadon Darabala. Tiada dia memilih di pilih orang, sungguh bilau cuma mesu bilau. Ada cawan lima kota bilau di tiga yang lihat, memilih sungguh juga, pilih sungguh juga. Nah dia memilih di pilih ya wujud orang ini lebih pilih. Tiada wajah besar ini sangat pilih. Kalau sangat bilau pilih, budur anda yang orang ini, pelajar apa, digoroga. Kalau digoroga jadi mana Luri ode lulai dabe. Tia dia foi foi ode biro lulai dabe. Tu yara de son doma son son biago. Tua biro chui. Tia di trida yang lia de karaga amei peiriga. Ode yue chien la de kajero. Tia mei peirigo chuine. De karaga ma tu soma sare nili shi. De karaga de vei ye jom biro dore nili shi. Allah si on du miwago lo bira. Alah ni ber, cakap lari kajero tu semua zara ni ada ni yang lari kajero, ni ni cuma ni pun lari apa, no? Alah biar yang orang dia kaya biro, payah tua siapa tu, payah siapa guru macam ni kan? Kaya cinta kan, luar itu sungguh jua dah hoi lah, mama biar dia sungguh jua lari payah, betul ni leh pun, oh pun ni apa? Ado tu sungguh jua cinta sungguh jua betul ni, tapi tu ye, oh minyak piwa payah. Eri adalah leja yang biasa yang guru majikan. Tadu, tadu, tadu cinta. Boleh sih nomnya kan tadu korang mule. Tanya mulu yang biasa lu biasa gue. Mi bana balu cuy ada. Nai membedah sih ini. Hello mimi ya cido dia, pipi ya cido dia riku. Cido seta. Ngapaya tadu korang. Jangan bodoh nere yang ni kata awak siapa dia kan. Ari mabe yang orang ye si mabe di tiga yang itu cuma nombor. Tapi orang macam tu orang ni, uzen orang yang orang ha, mimi ye temui gule, siap begang ni. Pwei ye pesu gule, siap begang ni. Mimi ye pwei ye wujud orang ni, wujud sa alung gule, low begang ni. Jangan nak lor thalai tu orang tu, no? Hello, hari ini orang lebih sanya kau ni semua orang cina cina ni alung alung sanya begon ni. Tiap hari dia mahu seno alung do. Orang ni dah madu na uzajar itu orang mian alung do suruh mian orang mian. Tiap hari ni memeda seni dia ciri dia tu cima alung ni biasa guru majika. Hello, cima nomu dia taruk korom dia. Tiap malu seno tengah rasa mian dia jalan dia sunu sun mian gule. Di anak ini muda seniri ko, mungkin pagi ni ko, uu pia pia, begang, cuygang, ludaengang ni, senjana tu orang no. Tapi yang biasa guru majikan, no madu bodoh kadu malay biasa ni, madu bodoh kadu dah mabura seno mereka, loga ini macam itu selalu makunai ni bogo, no ubah sihir he. Jangan jitu dia risulaga. Tengah ini me, ngau tinggal sampai gaya. Yo me tinggal sampai yang itu apa? Belu ya. Tiada dia macam ini. Yo gua me tinggal sampai yang itu apa? Me orang ngah berongah sangsau kehilapan. Ngah biang biang me. Hari jitu dia cina ini. Tiada cina orang di loga ini macam jitu selalu makau na ini bukan ugaro. Mimine pipi. Anai me me dah seni dia jitu dia ni kan. Ini dah macam cima lu ni. Pipi ha,
bawa bibi lo song shau ke la. Mimi ha atam bibi lo mui bi ke le. Dikne suin ji lai do. Kuzo to do. Mami mo ton no do. Bawa mi da du miya. Hello jini. Alon alon do mi da du di ka. Khe si lai de ka jo ta li. Bawa mo ye mu ni. Tiga tali pemuih muni marung ale, usang tu pemuih biar non dewa di mana dia awal di cemba biro. Tiga zaman tu ni ni mian do muriu di tali tu pi ni muni ya mian ma ludan nyari. Hari ni lewe biar tu lagi ni cumi ada ni ma. Tiga tahun ni bi, tiga malu usang tu di ni dah tali tu cembiu biro muni ma. Buzoh ini mengelap cia cia ni buzoh jari. Hari ni pemuih lewe dah. Hello, usen tu, muda dah senang mabeh tu dah. Orang dia awak cembara, tenne biru, no? Hei, tenne biru orang cembara kerja, kau tenne biru malay be, tenne biru orang dah canggih muda dah senang, boleh, no? Hei, tenne biru malay cembara kerja, oh, canggih muda senang ni dah. Dalih pembuangan orang dah, dijare udah kaya, tapi pih biru, poin pih mat, dijare, pasang leh sura kaya tu, pembuangan udah kaya ni, tak tuhir tetar, tayang ni. Dini, tak amuri asal ni dah, gua biasa uduru no, dope bumi dah tu no, ha, tadi dia terdahre, tadi yang ni belum awak kau meyara, gebiyo no, ayah tu cang juri abagai bida gua biasa terpisah madura no, soalnya dah dengan gua melawan me, dah no, ayah bayar tu no, oh, tadi yang mulut dini, mewari kalle, mewah tu muri ku, tadi muri ku, biru pu, hello dini desen pihon lebiro. Mewahnya cedul dia ada cima lalu, naime meda. Tiada naime meda sih, cedul selu makau naime. Hello cedul selu ni amal, biasa guru majika. Cedul dia cima lalu. Tiada mewahnya pebeyu ku, pebanya apa kamu maten dah me. Ni ada kat tadan teya. Ari tadan teya tu ma mewah pebeyu. Sare khamale taru ye bakhomo dhamiru ye bakhomo mawe nebiro sava. Yeshu tansin biro enye jiri dware khamale be. Taru ye bakhomo ma dhamiru ye bakhomo mawe nebiro. Manyi manyu ve ne. Hero dhibo mawe nebiro chanadalu ni nai mare. Niyaraga tadantaya. Ari tadantaya lom piusu lo jui biro. Allah Tuhan Yesus sedar tama, anai memeda seniri Yesus tiada, selalu makau naimu. Senar no, pura tapi nyudanya no ini cibi adro ano biogera, selalu makau naimu, Yesus tiada memedan cima nolu. Tapi yang pipi ya cuyu gule, senar ha, cusa biro, mimi ya nubu gule. Senang juga bila, hello, mungkin yang muda dia belau dong cima lesu ye. Tiada tu orang usang no bodoh kata menyudah jangan ini aji biru hokere. Tiada kongi ni kalau amyai bawa. Tiada kan mianau dek kongi dek kupiam lesu ye. Tali ni tu mili ni. Hello, tu orang senang muda dek aharat dua, nuri tanda dek kama. Mimi ye kena kura masih dek niye ni dek tuiri ha. Piusene nuju apa piang layare sura nipa ye meta diawe. Jadi nengar gabinya sihiri. Ha ini sebinya sihiri. Tahu ti si tu senda cijare. Tiada senda cijare tu. Ha ini hari piusene nuju di terda bala. Ha tu senda je terdaan hari pi ni jara. Tiada lom kerja nanti orang ayah cawse jogre ka hoga bida. Dah mida dia behi, dah mida dia be. Ni ere tuiriha, piusene nuju pi, pionlu yare sura. Miba ga tatami potare, naime mida dia. Naime, ah, mimi iya dulu bama mbi bang. Tapi iya dulu bama mbi bang. Laga muiu na muiu, kau melu aju bi taraba. Biar lah yang kami ada suhu ber, ngaupu ber, biar bu ber. Dalam kelihne ber kami ada jodoh biar tak ada. Masuk galai panen. Masuk galai panen terukang ini.
mui pire jesu diyahu selu bukanlah mu. Kami aja tekan itu jauh suhu be. Kami aja tekan itu jauh biawu be. Aisyah itu lainnya tuhkan ama. Dijawab no. Malulai bane. Tiada guru yang dihokai dalam itu orang tu. Mimpi ya cedu dia ni. Bebe ya cedu dia ni gay macam cimal lulu. Mimpi ya bebe ni apa bukuma mati birong. Dalam dia kalah belon cedu sedarang makau naik mu. Nau tadamiga saja urim mimpi ni dia. Tadamiga saja urim suraga. Jomai so ina tu orang ni saja urim ya jadi. Yaman yang amat sejauh ini memperoleh Amerika itu ayam Amerika teman nak kurang sembilo ukhaya. Kula teman kah yang tua le kula teman kah jitu mah sembilo ukhaya. Terus sejauh ini ha luda ya sini ni mah dalam no mumiya somai. Terus sejauh ini ni ha tuah jitu cima le miba ni pagu jauh ya sini ni ku taya sini ni ku memine pipi kumpi me soyan tama. Jesus ha mesti dewu. Tapi orang anai me mendasih. Terus dia di sejauh ini mesti ini. Pipi ulah kumpi meno, mimi ulah kumpi meno. Allah bira tangma. Miba ya Jesus tiariya. Selalu mukunai mu lebiat turuhanu no. Tapi orang mula dengan ini tapi ada ulah ini. Ni dah, ubo sen dah. Hela tu orang dia ada mari, usul ni dia orang nong dori. Dia leja dia ada mari dah. Jitu sebi ni dah. Lain ni dia ni dah naya ni. Hela ini tema ni apa? Dali buat orang tu. Madawa ngamiva Jitu pelauti ang seni bilai. Nai memeda seniri ya Jitu dia itu pelauti tidak ni bilai. Anak ini muda seniri ye, muda teyariu, ngapalauti, Jesus punya bilai. Tapi yang biasa guru majika, hee Jesus seluro, makau naimu, Jesus lah nebiu bilam. Wajah usari saya bi mesir, usari bombira doma, Jesus selu, makau naimu. Tahu yang belu Jesus semalai soin, terang ni, Jesus seni gule, piaga bigai barai. Tetapi miba ya Jitu dia ni, naik memeda sendiri, belu Jitu samle soin. Teradaya mesir dia miba dego, teradaya nebi zonla ang Jitu sebaya me, terdasura. Jadi nama itu mana kengai juga yang cijen meno. Teradaya tengah, jadi nama itu mana bama yang cire. Teradaya mesir dia miba dego, teradaya silaun Jitu sacin. Tiada mimi, pipi, payah sih kure kama. Hello, miru piruga, miu pelah jinele, payah sih kau yang mana no. Hello, sini usari lojen lule payah umi kugur mune alang ni yang mana no. Kuat dia le biar biar me kugurai mat dia le be, siapa mari ya tiada mari pun biar me. Mimi, pipi ru. Payah wo, yeraya cium tetap lawan le, mukuhu ni no, nada biar biar mana, hello miru miru, wo payah wo kuhu le suraga, lawa kesen amuria payah sih guru mesti go udin sih go barai payah, payah biru biru ye dah nama le lawa kesen ang, cuci apa men payah, hari senyum payah mana, hari angkono nabi do amuria payah sih guru mesti go buza guru barai payah. Lumen nama jemaah menoi buzar juga kan orang muda itu, orang orang nene bisong orang muda, pelajaran guru mesti ada pelajaran biro, sihku baru pelajar, adik sen lawat itu ayam. Kono kua nene bisong orang muda pelajaran guru mesti go udin sihku buzar baru pelajar, ngai udin doa wenga wala doa anaya ang, doa kene pelajaran a udin sihku baru pelajar. Hari semu itu yang luar mana? Lawa kencing nomor apa ya? Doa kencing nomor apa ya?
Mau asa ini kiri dari hari kini sendok itu, payah lebih rodo gal lebe. Payah ya taro demi ro sejiri pih aw, kiri dari kini sendok, juzah bami payah. Peni le suro sembire ni bo, alu alu ramalun ya no. Sembire ni rodo amalun ya lino. Ni lain dah juzah ama biar no. Ado ari semiu kuna lunaran ma, kini yang juzah. พระยาศิวราตามันกุฎยาวนั่นมันเล่าไรเงี้ยเออพระยาศิวกรมจีเอสสมัติยาดีกูพระยาดีวิโรสมัติยาดีกูเก่งเอาในลงนั่นมาเก่งเอาจูดาบามีพระยาเยรนามีตัวมาเอกงจีสุกุตีตีเรตัยปุโสปุโสวิโรกองตรงอ่ะธรรมะสุเรียนธรรมะในลงนั่นมาเก่งเอาปุโสแต่ยังมุลธรรมะเดียมีชีวิตเรามีบารีกูชีเอา ตาดมีเรียจิตุสัพเพียเมชีวิตามีบารีกูปุยปุยปีจงลาจิตุสัพเพียเมถ้าส่วนนอจีนัยเดียจังทักปันลีเรียสินัยเนี่ยตีลาเดียมาปีจงนี้เดียมีบารีกูตีลาเดียเนี่ยปีจงลาตีลาเดียปีจงมีดามีบารีกูปุยปุยปีจงลาจิเลสินัยบุตรกรมยาจี เดี๋ยวเราไม่สาดเรื่อยอยู่ชีเดียวมีกันยี่กูปริญญาบัณฑิตสังกันนี่มาตัวยาวไปรอเตียนเนี่ยจิตุสัตตาเบ่แต่ช่วงมีวารีกาตีลาเดียรีเกิดเมื่อไหร่เฮ้ยเกิดเมื่อไหร่เรามีวารีกูตาดมีรีกาเปลี่ยนเลยไปรอจิตุสัพเพเจนเฮ้ยตีลาเดียปีตรงมีดามีวารีกูคุลูอุโบจังตัวไหนอ๋ออุโบสังกันลีตัวไหนอ๋อเตียสังกันลีมาตีลาเรียอยู่ไหนอ๋อไล่บุปผีราดูถ้าเรื่อยเปลี่ยนเลยไปรอเปลี่ยนไปราถ้าจิตุสัพเพียร์ละบ่เป็นเนาะ สากาเดียไม่ชีวิตเรามีวันดีกว่าสากาเดียเนี่ยปีตรงสากาส่งเจ็บปีกันยังบ่เนาะสากาเดียปีตรงมีดามีวันดีกว่าปุยปุยปีตรงแล้วชุดตอนแล้วเนี่ยแต่เชิงกันเลยนี่ดีกว่ามีอะไรบ้างมีวันเนี่ยปัตย์เป็นตอนแล้วเป็นไหนตอนแล้วพี่บ่ดีไม่มีบาลูเชนเลยไม่มีบาลูเชนเลย ถ้าเราสั่งยาบีมาบอกมีเราสั่งยาบีมาบอกแต่เราไม่มีลูกเจน่าลูเล่พี่เป็นลูกเจน่าลูเล่ลูเบี้ยนอนอ่ะมวยปีบุ๋มไม่มีเนาะมามาเราไม่เบาเนาะอุดูลูเบี้ยนอ่ะมวยเราทักเนาะมามาตัวมันลงเนาะเลยแม่เนี่ยเราตัวอ่อนเนาะจ้ะไม่มีลูกเจน่าพี่เป็นลูกเจน่าถ้าเรื่องลูกบ่แต่ยังตัวอ่อนอี ตาเราอยู่ดีรามีตาเสียจีเชนมีอะไรเดาเจ้ากามีบารุวันยิ่งสันดีเดี๋ยวมีบารียาลีตาดมีเรียกามีมีนี่กองลาลุมีอะไรเด็ดตันลุตุรุมาพิโออาลุมีบาพิชพุตุไรติจารีอาลุงอะไรบิโอยีเรลุบิโอยีละมันดีเพราะเนี่ยเดี๋ยวมาพยายามมาไล่กู แม่จีนี่นะแม่ดีใจดีใจถ้าคนเราอยู่ดีเราดีเราไม่ว่ามั้งแค่สินะแค่เนาะที่เราอารมณ์มีว่าอะไรมีว่าอะไรอันนี้ตัวเราเนาะถ้าอารมณ์ที่เราไม่เป็นถ้าอย่างปีต่อเล็บเช่นไหนของชูซาบะเออที่อเมริกาดีพีดีสิกาชูเกลารีมีอะไรบ้างบีเป็นยาเดียไม่เป็นตรงนี้เลย มีวารีโกปัญญาเดียเนี่ยปีตรงลาวปัญญาเดียปีสองมีดามีวารีโกปัญญาเดียเนี่ยปีตรงลาวปัญญาสุรากะตรงนี้โลกะปัญญาเดียโกขนาดตาตินิยามาปัญญาเดียสุรากะมีเออคุดอบิวเรขามาบิวอเมนถ้าเราคุดอบิวถ้าเราอากุดอบิวพิเวรุมีเมรุตาเราเต็มดีอุติเดียกุลีนาจีเนาะมีเมรุพิเวรุออนไลน์เตียร์เรามาทารินาจีเนาะ เออที่เดียร์มาพมัวมีว่าจิตุสันนิริโหราเลยเดียร์มาดีโหราลีพี่พี่รู้น่าดีจังไรด่ามีมีรู้น่าดีจังไรด่าคืออนไลน์เขียนส่วนด้านออนไลน์เนี่ยพี่รู้ยาละเว้ยเนาะถ้าเรื่องเดียร์น่าพี่เนาะเดี๋ยวยศุราพาเบอร์เนี่ยนันศุราพาเบอร์เนี่ยขณะกูเรียกพี่เบียกูมีอย่างจีเร่มีมีรู้พี่รู้พี่เบียมองจูดาร์เนี่ยพี่เบียส่งจูดาร์เนี่ยวิบัติหน้าเนี่ยเป็นยาสุราบลูชีเร่ Udara tu nama leh, utamia tu nama leh. Pemohon ada dia dah sihir leh.
Amine pine, wu taru tumiru ne turu dia na yang ni. Hello, mifia ro dia na bo ta dibe ma kei nei meli. Mam lo ne no. Lo biya ma no. Tiun dia te mari na yu ne a. Song ye biya. Jadi kita mau online kan dia dalam hari ni, ini nalu yang ni. Ada wibadana pinya. Terus niya suami ni mietal lah. Hello dia miri di biri nausung cima. Tiada siapa yang tiada ni pionai lah. Pinya tiada ni pizuang jitu sedih. Terus tiada saga pinya. Ilesia mpizu ni pizuang pizu mida mibariku. Puyu pizu lah. Jesu sebijin sudah tiada Jesu sejeng. Ari Jesu seni tali, kaum sum Jesu seni. Besiwu tu berada di sini, wajahnya sahaja berada di sini. Kau tu ngaco tiada Jesu sedih. Mimi kuku le ketene, anai me beda seni di kule Jesu saya yau de. Hello, di dalam desain tu orang usang tu, tu cuci tu kue lontar tu ada miba desi, susu jah tu ada miba desi. Tiada ni miba ni jadi pelu cuci tu sama le, lu mian wuih. Jadi lu dah ni pelu biru, mian dah ni biru dia. Pepe yau liya danaru ma, daru ya gudu, damiru ya gudu, wam ya wanda daru kawa, mimi yau liya danaru ma, daru ya gudu, damiru ya gudu, wam ya wanda daru kawa. Amiya dampi wira, no? Hari hari jitu seni ale, kau non jitu seni bawe. Tanya malu tu orang ni, jitu selu, makau nainnya miba dulu. Kau song jitu seni garo, tiyane jitu sacin. Tanya anaime mita seni dia jitu tiyamya gu, seni de, ta kau yerana, tami kau yerana, tu orang yerana, seji dia pinan a, cuda jawa lu tai tuye. Tadu tungin ko. Seni dene dah muni sone. Pesiliva ludaru guludan segera jadi. Parimishin gudo shimya pijare kusoto. Mami moto mida sumya. Tengah ini saya sekarang yang ni nombor nak kumpul lalak kampi bayang panca apa le? PV，PV， 嗯，哎呀，也对，超级，哎呀，给，哎，改了，给大陆口音，大陆，大陆，大陆，给，好，查了呀，等下请你改哦，嗯，对，对了，对了，对了。 给大陆口音，大陆，大陆，大陆，给大陆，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 谢谢。 Penyadana sajira shivomya maludandi Dhamma Buddha alura tadayne Palenana doya shen tuza dhamma ludandi Dhamma Buddha alura tadayne ludamu nukuru Apwa dhotenwema Anumara nakumula lakhan bivaya pancha apare Pembiayaan siapa yang tangkai dah, no? Ya, pada dia dia dua lah, kau minum, ya lah.
Tadu, tadu, tadu. Selain meroy dot taji mukumyoma, yada bahasannya bersilawat luar tungting jaluran muda. Dengan semua segaya nenewan nakumbul alakan bivaya, meroy dot kaima. Lusin kuda sega bivaya penca abare. Makemasan, bhogomadan bidasumya, luwemya sagaya nuwana nagumbula lakhan bivayam pancha abare. Tadu, tadu, tadu. Selai kuzam yudhi makkai itun midasumya Anuwara nagumula lakhan bivayam pancha abare Tadu, tadu, tadu Tadu, tadu, tadu Kudiya sumam mito thom vidasumya Luwamya saka bivayam pancha abare Tadu, tadu, tadu Tadu, tadu, tadu Yidha doncha amya bivayla chaya aung Lushin luma amya Hidupkan kain biru cendera dulu kami agak lawli rezeki biru lay sulai jaya ah. Iku do bogo, niwasaya, tangaro abba, daga daga ma abba, na bauni dagwa, tadawa winiya doa. Amya biwe bagong in, atua bi, kalung bi pido, karena daya gai, ushwe mane, karena daya gai, ushwe ni, karena daya gamai. Dhotwerunne aduragwa kwalumbi pjeto tarana dayaga kutak khaindu a sathaywe amya biwebhagoyi kudu amya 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 Yudha Mujava Vona Tadu, Tadu, Tadu Kudu Amya, Amya, Amya Yudha Mujava Vona Tadu, Tadu, Tadu Kudu Amya, Amya Amya yura mujaba hona taru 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 kalon chanya mama chanya dada bhi
Drogong yerana ariya sijiri pinai jabasi. Tutangarana long lujami.